Hello bakunzi ba Nyishu Media, ndasubiye kubaramutsa bivanye n'aho muherereye mwese. Nk'uko bisanzwe, nasubiye kugaruka wa mukobwa wanyu Mugisha Charlotte, inyuma ya kamera ni Ntare G. Hama uko bisanzwe, uno munsi ndafise umugenzi, umuchéri, umukinyi w'amafilme vraiment azwi cane muri iki gihugu cacu c'Uburundi. Tumusanze ahantu muri tournage, ariko arakina. Bite? Ni sawa. Umeze neza? Yego, ndakomeye. C'est fresh ariko zose none. Ah, merci. Merci. Na fresh. Aya je mu wa irika wanesheje nawe ndiko ndabona aga fresh. En fait, abantu twirabura tugwa muri fraîcheur, niyo mpamvu umva. Vraiment, je ndabizi. Wagumye ufise inzobe. Abakunzi ba Nyishu Media, ko turondera ingene tuza turirabura kwera. Tuze twegeze kwirabura. Yego, vraiment murabe mugerageze, kuko twiga birabura, haba ku zuba, haba ku mvura, tugumana fraîcheur, eh? Mubibona. Mu mafilme tukuzi nk'izina rya Samvura wakinye kuva kera. Ubu izina ryawe rya vrai witwa nde? Mbese Samvura nuwahe? Avahe? Wabitubwira? Ah, nk'uko ubivuze, ku mazina ay'abavyeyi banyise nitwa Ayinkamiye Trincia, hama ndi umunyagitega, usibye ko ubu ndi Bujumbura, ariko Bujumbura si iwacu, ndi wa ruguru. Hama ubu iyo ndiko ndakina nitwa Kanyange, yego. Witwa Kanyange. Yego. Ah, Samvura wayikinye kuva ryari? Oh, Samvura nayikinye kuva 2018, ariko yagiye gusohoka 2019. Yasohoka 2019. Yego. Muri ico gihe cose waramaze igihe kirekire utaboneka, uje kuboneka muri iyi filme tuko turumva ishusho y'umuntu. Byagenze gute? Ico gihe cose wari uri hehe? Nk'amata nsumira ngo wari ku mugabo, vya vrai? Ah, ubu ariko vraiment woca umumpa n'ingendo nshaka. Muravyumva, kuziranyisha media, uyu muntu akeneye umugabo. Ndamushaka, akeneye umugabo. Ndamukeneye, Vraiment akeneye umugabo. Umugabo uramukeneye? Cyane gose, cyane gose. Nk'ubu ciye ndamushaka kubivuze. Umbonera uko ndapoze imeze gute, uko ndaba? Oya, uwo ari we wese isi ko aba umugabo, kuko ubwo umugabo nawe uwo ari we wese, donc umugabo nyene n'umugabo. Umva, ushaka umugabo uwo ari we wese. Umugabo nyene, mugabo uwo ari we wese umugabo. Urumva, si ivyo gucagura wera wirabura, oya, ushaka umugabo. Chris, umaze gukina amafilime angahe? Donc maze kwina zibiri, igihe dukunda kirigira gatatu, yego. Ah, ariko sinakwishuye kirya gihe, nivyo, guhera 2020 sinasubiye kuboneka muri film, nasubiye kuboneka ubu 2022, kuko kumva ze uko naciye nja kubandanya amashuri, nari nabaye ndabihagarika. Uvuga uwo mugabo siyo? Oya, uwo mugabo si wo, usibye ko wamunyemereye. Je nta ngorane. Bakunzi ba Nyishu Media, ni ukuri ko Imana umugabo ngaha, uyu muntu ashaka umukunda. Vraiment. Urabona taille ni bien sha, nta kintu na kimwe kibuze. Oh, ikibuza n'inzobe gusa, nayo ntaco ntakubwiye ko Oya, ubwirabure nta nibwo kibazo. bwiza. Wavuze kubwira. Ubwirabure nibwo bwiza, nta Eh, kibazo. hari n'abatipe bakunda abantu birabura C'est cyane. ça, nico, Urabona ko yego. niyo akantuze ka vraiment gasa neza Okay, rwose. murakoze cyane. Umugabo vraiment uramuronse. Oh, mbaye ndashima. Nta muchéri ufise? Tureke urwenya cyane, tubaze. Ndamufite, mba namugusavye. Ushobora kuba umufise ugashaka kugira ngo ntitumumenye, ashaka kudukaruma abantu, ashaka kudukaruma kugira ntituvuge. Ahubwo je nibaza uko ndiko ndavyumva, ngira ugomba sinzo gutwara uwiwawe. Nanje ntawe mfise, bantu b'Imana, hari wafise nanje ntawe Wari mfise. wamunyemere nawe utamufise. Oya, jewe umusanzu ndi umukomisiyoneri wabo, ndashobora kuba. Ah, oya, abakomisiyoneri mu Burundi birabujijwe. Umukomisiyoneri. Oya, birabujijwe. Mana, ndagukunda, sishaka ko bazogufunga kubera uko ukora ibintu bitemewe n'amategeko. Umva rero, wa mugabo uramwanza. Bon, tuzoca tuja ku kirambi tumusengere mu masengesho, hama Imana imutuzanire, sivyo? Urizera gusenga cyane wowe? Cyane gose. Nibagiye no kukubwira, en plus izina ndi umukristo w'umugatolika, bien sûr. Urabona agashapure ko katamva mu izosi, ndi umukristo. Bakunzi ba Nyishu Media, mukarabe neza. Yego, vraiment. Yo, Ni umuntu wumva w'Imana. Gisigura ngo Imana ndayizera cyane. Ku musaraba. Ku musaraba niyo nashitse. Yaragezeyo aricara, ntaguhinduka, yagezeyo aricara afata. Ndashikayo. Urumva rero nico gituma nyene n'ubu ndizeye. Kuhava si vuba nje n'ingene. Oya, siniteze no kuzohava. Ntabwo uzohava. Oya, narashitse, sinzova. Yewe, bakunzi ba Nyishu Media, murumva turusigare ko ari umuntu ebana atoroshe sana. Oya, Umva, uri umukatolika mu majambo make? Ego, ndi umukristo w'umugatolika, bien sûr, umugatolika, kandi ndi fier yuko uba umugatolika. Nta gikorwa ukora mu ishengero? Oh, mw'ishengero oya, ndi umukristo Ni n'umuririmbyi gusa. Nta jwi mfise sha. Nari nkunda kuba umuririmbyi, muga ijwi ni hatari. Ako bivanye n'ingene ukina amafilme, basi wafuma basi ufata nk'akarore k'ubukorezi, basi kufuma basi. Ah, ok, ndibutse nkiri umwana narabikora muri secondaire, muri internat narabikora, nari umukorezi nyene kwa patiri, nagoma nafashe ikanzu, mugabo ubu kubera nkuze nyene ntibikunda. Ubu warikukiye majambo? No, sinikukiye, urumva barandamuye, umva ekleziya nuko hariho imyaka ugeramwo uri umukobwa ntubu ukiri umukorezi, yego. Tracy, none mu mafilme yose umaze gukina, ayo mafilme abiri, ni ya filme wumva ko imara cyane, uvuga ati: "Iyi vraiment iyi ndiko ndakina, vraiment ndumva ari sawa"? Nakubwiye ko maze gukina amafilme atatu. Ay, atatu? Ego, atatu. Hariho imwe yitwa Umushibuka, hariho iyo Inkuru y'Inkuba ariyo kenshi banzi ku izina rya Samvura, hariho n'iyi nyene Ishusho y'Umuntu banzi kuri Kanyange. Ariko muri izo filme zose, ifilme mvuga ko nkunda naje n'ubu ndakunda kuyiraba nkayisubiramo, même naho ari je nayikinye, ndakunda iyo filme ya Samvura. Samvura. Ego. Ni nayo uzwiko cyane? Ni nayo nzi ko cyane. Ahantu hose ugeze Samvura nkibaga bwa wundi ni jewe ufite, naribagira uko nitwa Trinity, kuko Angel Samvura hai ni jewe. Samvura yavuye kuki? Kubera ko bakwise kuri iryo zina rya Samvura? Musanzwe narumvise ngo mu bintu by'amafilme ngo role baba baguha ngo bivanye no kumeze, bavuga ngo baguhaye role y'uko uri umwicanyi baba babona ko ufise agashusho k'ubwicanyi, bya vrai? Ah, bon, ivyo navyo nivyo, kuko ntibashobora kuguha role bitajanye n'ingene umeze. Nka jewe urabona sishobora kuba umu méchante, ntibikunda. Urumva rero. Ushatse kuvuga rero ko bajya abantu bose bafise amarole yose y'ububi, y'ububwa, umva baba basa nabi? Si je ndabivuze. Oya, no, quand même, oya, baba babishobora. Ntuyabivuze. Simvuze ku bakunzi ba Inyishu Media, mwumviriza, mwumve neza, munyumviriza vraiment, ntambeshere. Simvuze ko baba bameze nabi, Bivuze ahubwo nabi. Mba mvuze baba babishoboye. Je vraiment simba ndabishoboye. Urumva nyene mukuru abahore barandabe Samvura ryari yari umuntu yakubititse, ibintu vyo gukubitika n'amagorwa narabimenyereye basha. Warabayeho Urumva nabi. rero narabayeho nabi, urumva ivyo ndabimenyera, yego. Ni ishusho y'umuntu uri muri bwa buzima nyene bwo kubaho nabi. Oh, rero ubu nahinduriwe amateka. Ah bon? Ubu nahinduriwe amateka, ubu nanje sigaye nanje ndi umwana wa boss, ndi umwana wa papa. Kera nta n'abavyeyi nari mfise déjà, mugu ndi umwana wa boss ubu. Kugusorora konyene, uzobaze Timote nasororeye 2 millions, ari ugusorora gusa. Gusorora gusa? Gusorora ifanta. Urumva ubu nahinduriwe amateka vraiment. Afashwe neza bro. Cyane sana. Uriyumva nyene urumva ko unasohokanye n'umuntu ni 2 millions. Atuka nico gituma Akabari ugendamo kaba gahiriwe. Ayo kaba gahiriwe vraiment, kuko na pourboire sishobora gusiga musi ya 100,000. Ah, tumurondere Jesse, mvana nawe muvise Jesse, mvana nawe bya vrai, ni ukuri Jesse, mvana nawe gera adasige 100,000, oya. Kwihore sigaye mfise aho papa ari umumiliyoneri ari hano. Oya, vraiment urumva nanje iyo ndose ndatanga. Okay. Mu buzima busanzwe ubayeho gute? Busanzwe à part yo bwa ferme, ubundi buzima busanzwe, kuvuga ati muhira eske umwana agira kangahe iwanyu, mbe haba baba bakuzi gute? Ah, ok, ufite mu buzima busanzwe twe muhira turi abana batatu, ndi umwana wa kabiri, abakobwa batatu, twese turi abakobwa gusa. Abakobwa gusa. Yego, ndi umwana wa kabiri. Nawe araja ku muganga? Yego, yaragiye bien sûr, dusigaye Mukuru. turi babiri. Usigaye ari mu Dusigaye turi babiri. Nawe ni vuba? Sinakubwiye ko ntamufise, mukegeza amuzanye rero gashobora kuba vuba. Ah, hama bo mu buzima nyine mbayeho nk'uko abandi bose babayeho, nk'uko abandi bana babayeho, usibye ko muhira je ndi umwana yatese vraiment, ndi umwana afinishijwe, urabibona nawe nyine amabese. Hama kubaho naho mbayeho nk'abandi bose. Uraciga? Oya, narahejeje. Ubu warahejeje? Yego, narahejeje. Ubu Usibye ko kwiga ntibiheza. Ayo mvuga de base narahejeje université, narahejeje, mugo urumva urazi ko amashuri ntahera, umuntu bishobotse arabandanya akabandanya. None nk'ubu nka wewe wifuza iki? Wifuza kubandanya wiga canke wifuza kuja ku mugabo? Vyose gashobora kubera rimwe. Sinkiri mu mineure wo muri secondaire, Umugabo. shobora kuja ku mugabo abe bitaniga amashuri. Urumva vyose ubu ndakuze, ndashobora kubikoranya. Je numva woja ku mugabo. Ntaco mubivugako, ja hasi mubimbwire. Eh? Bon, oya, vyose nshobora kubikora, nshobora kwiga, nshobora kuja ku mugabo, vyose ndabishoboye. Ndi capable yo kubikora ivyo bintu ari bibiri, ndashobora kubibangikanya. Bakunzi ba Nyishu Media, uyu muntu arashaka umukunzi. Vraiment. Siko arashaka umukunzi, siko? Ja hasi umbwire ko uca usiga n'inimero zawe, nca ndakurondera, ndaguhuze n'uwo muntu ashaka umukunzi. Basha, mbaye ndashima cyane, ndakomye amashi, ndashimye. Akanimero ndagasiga. Turizira ko baciye baza agacumi wumva bashirana. Bati 10, oh, nyene urumva. Kandi wavuze ngo nta mugabo, ntumva nushaka n'ingene azobasa, wowe ushaka Uwo ari gusa we wese kiri kuba ari umugabo, umuhungu utaba umugabo n'umugabo rega. Uwo ari we wese. Ega harya umugabo n'umugabo. Uriranze man. No si kwiranda, ni réalité. Hari ntage ntabavuga ashaka umeze ukuntu, mugabo usanga vyose nico kimwe. Ni yare yare. Ni yare. Amateresi, ariko urega uri kumwe n'umuntu azwi cyane, ibibazo kenshi biguma bigaruka. Nshaka kubaza, ubu hoko ishuri risa nk'iryagabanutse, ubu ugiye kwibanga cyane ku mafilme, ugiye kubanga cyane ku kazi kawe ka kiriya gihe cyose? Ndizeye. Okay, bon, nkuko namye ndabikubwira, vyose nzobifatanya. Ndakunda ko ibintu, donc ndakunda gufata abakobwa, urazi turabishoboye, turaba multitâche, turabishoboye. Amafilme nzoyakora, ariko n'ubuzima bwa misi yose bw'iwanje nabwo nzobukora, yego. Umva, uzokora byose. Yego. Wiyumvira nk'ubu kuri iyi saha ugiye gutangura ubuzima bwawe, ni cya kindi kintu wokora atari filme, ni cya kindi wokora? Ese uronse akazi wogakora ukabandanya n'amafilme? Ego, nogakora, ntivyombuza, kuko umwanya noburondera uko vyogenda kose. Après tout, urumva turi mw'isi de vitesse, urumva ubu umuntu ntashobora gukora ikintu kimwe. Kugira ushobore kwibeshaho ukora ibintu vyinshi kugira ngo ushobore kwisononora, nivyo nibaza. Mu bisanzwe muri iki gihe gisigaye kiri muri iki bisigaye bivugwa ubu, nta muntu agikora akazi kamwe. Uragenda ukiyungunganya hariya, ukiyungunganya hariya. Ushobora kuba ndi umujournaliste, ugasanga hari utundi tuntu niyungunganya hariya, nkiyungunganya hariya, kuko mba mbona ko amafaranga ya hamwe adashobora kugira iki kumpaza. Ndabesha? Ego, nivyo. Gusa twaragutse turi abakobwa vraiment, ukunda amahera. Uziko dusigaye tumeze nk'abahungu, abakobwa bose. Oya, harabavye kasigaje wa wundi, harabavye. Ubundi urabizi nyene, tugikura abanyukuru bacu, sinduvuge ba mama, abanyukuru bacu baba bibereye ngaho, bari abamikazi, baraba ivy'urugo. Ariko ubu ntushobora kureka umugabo wawe ngo akore wenyene, kuko biramuvuna apa, ariko atanabishobora vyomuvuna. Nico gituma erega natwe turashoboye, abakenyezi turashoboye, abakobwa turashoboye ku rugero rwacu, vraiment turashoboye. Interest ko hariho abantu bavuga ko abakobwa iyo baronse amafaranga cane no kuronka abagabo bibagora, ntubona ko ivyo bintu vyohava biduhanga? Ba bizovana rimwe tuvyifashemo. Oh, en fait, kuronka amahera, iyo umuntu aronse amahera agaca agishira hejuru, uwo mugabo yomukurahe? Ariko amahera siyo yo gutuma wishira hejuru. Ahubwo mba numva aje amahera, ahubwo plus noronka amahera, plus noca bugufi, kuko noguma nibaza ati: "Ese kurya umuntu abona afise amahera hava ntinya?" Nanje rero kugira ntantinye noca bugufi kugira ngo ntantinye. Rero abakobwa rimwe rimwe biratugora, ariko uko tworonka amahera, vraiment siko twokwishira hejuru. Mugabo usivye ko hariho n'abahungu bagutinya gushira hejuru kubera ufise amahera, navyo nyene sinoreka kubivuga. Abahungu reka kuba mwitinya abakobwa bafise amahera, bamubegera, vraiment ntibahanda, babayagishe, bumvire bavamo, ntibatinye batarungurutse. Abwira ati: "Vraiment bite?" Nivyo vraiment. Ariko muboneye hariya ugaca uvuga ati: "Ah no, quand même urya sinomuvugisha." Hariho uwo kubwira ngo shago reka ngo ujya wamwitega. Ngo ujya ngo usanga afise yabikubwiye, genda umwegere, nta kofa guha. Oya. Si kofa guha, kandi nayo nari guha ntaco woba uba urigiye. Iyo musoma ashobora kuba yicaye hajya akavuga ati: "Cyo mujya munga akamvugisha nawe." Yego sha, washiriye indani nawe, upfuka ati: "None ubu ntiyokata akamvugisha." Twese barasaze, nibakureke. Reba, abakozi ba Inyishu Media, ni ukuri kw'Imana ndaryohewe cane kuba navuganye na Tracy. Tracy, ndeka ndagushimire cane. Yo, ndagushimiye cyane. Wagize neza vuba. Ego, muragize neza cyane na mwebwe, vraiment ndabakunda cyane. Hama nye turi kumwe, karibu duteze imbere ibikorwa by'abafilime mu Burundi. Duteze imbere ibikorwa by'abakobwa cyane cyane, nawe kuri umukobwa ubu si amatsi yakira nagiho mu rutaro, natwe twiteze imbere. Murakoze cyane. Ego Tracy, ariko ndacyafise akandi kabazo, mbabarire n'ukuri kw'Imana. Ako kantu turi uvuze k'amafilme mu Burundi, sivyo? Uhamagarira gute Abarundi kuyakunda no kuyateza imbere? Uravye ni mu bindi bihugu ingene bateza imbere ibintu vy'iwabo, ubu ni igiki wobabwira abantu? Abarundi, icambere nobabwira ni uku d'abord ni ukuyakunda, kuyaraba. Ariko birababaje kubona umuntu, Abarundi bashize intuzenya kuri YouTube, ugasanga views ni zikeye cyane, ariko Umunyarwanda yashirako ukabona ziduze kandi zidugijwe n'Abarundi. Ugasanga Umurundi niwe ariko araduza Ariko araduza. ivy'abandi.